Süüdistuse järgi rikkusid Koit ning Kadri Prants loomakaitseseadust, kui ei võimaldanud oma õuekoer Kerrile vajaliku ravi. Harjumaa Neeme küla elanikud jälgisid pikka aega prantsude koera Kerri kannatusi. Kuid sa kaela saagis raske lehmakett, ette ei võetud aga midagi. Seal kandis suvitamas käiv Liivi Kassihin pani aga asjad liikuma ja kutsus kohale loomaarsti. See haav on ikka päris hull, sellepärast, et kett on juba kaela sisse kasvanud ja liha on kõik näha ja veri ja seal on arvatavasti ka vaglad sees juba. Et kärbse vastid ja kärbsed lendavad ümber ja asi on päris hull ikka ja mädahais on päris kaugele tunda. Kui hullu valu see võib nüüd koerale teha? See on ikka päris suur valu. Mõelge, kui endal oleks selline asi kaela sees ja kogu aeg sooniks edasi tagasi ja kasvab järjest rohkem sisse. Ja... Pärast asja avalikuks tulemist loovutasid prantsud koera loomakaitse seltsile. Kerri toimetati kiiresti arstile ja seejärel Lääne-Virumaa varjupaika Kosuma. Prantsud kaitsid vabatahtlikult kõik kutsearaviga seotud kulud. Tänaseks on Kerri õnnelikult Soomes oma uues kodus. Loomapiinamisjuhtumid hakkas aga menetlema politsei. Täna jõudis asi kohtusse ja Koit ning Kadri Prants andsid oma tegude üle aru. Kaitsjaks olid nad palganud ei kellegi muu kui Andres Korkini. Süüdimõistmisest aga Korkini jutt neid ei päästnud. Meil ei olnud... võimalust teda lahtiselt hoida ja algul tal oli rihm kaelas, aga ta tõmbas selle rihma katki ja kõik rihmad ta tõmbas, mitu tükki tõmbas katki ja ta nii suur tugev koer ja siis lõpuks, kuna küla peale ei saanud lahtiselt ka koerelast olla, siis meil ei jäänud muud üle, kui tal oli lõpuks see kett kaelas. Ja siis, kui see hakkas soonima, ma proovisin ravida, aga jällegi kuurist ta kaevas ennast välja, et seal lahtiselt hoida, et ravida ja niimoodi jõutaski. Kohus leidis, et Koit ja Kadri Prants on looma julmas kohtlemises süüdi ja määras Koidule karistuseks 7000 kroonise rahatrahvi. Selle peab mees ära maksma 10 kuu jooksul. Lisaks mõisteti Koit Prantsult välja 6525 krooni sundraha ja talt võeti ära ka loomapidamisõigus 3 aastaks. Kadri pääses kergemalt ja tema peab tasuma kõigest 3000 krooni trahvi. Kadri Prantsu hinnangul oli kohtuotsus õiglane, ja nad olid selle igati ära teeninud. Me oleme rahul kõigega, mis meile määratakse, sest me kahetseme väga, et see asi niimoodi läks. Eks selle summa suurus on meie pere jaoks muidugi väga suur, aga mis parata.